Timor-Leste no Nova Zelándia halo diskusaun téknika kona-ba mobilidade laborál. Tersa ne'e ekipa téknika husi Timor-Leste no Nova Zelándia halo diskusaun téknika kona-ba mobilidade laborál, molok asina nota entendimentu. Diretór Jerál SEFOPE esplika, hafoin halo diskusaun téknika iha tempu badak, Governu Timor-Leste no Nova Zelándia sei asina nota entendimentu, nune'e haruka timoroan sira ba servisu iha Nova Zelándia. Enkontru ida ohin, dadeer-saan ita enkontru ekipa téknika ida husi Nova Zelándia, mai ho akompaña husi embaixadora Nova Zelándia iha Timor, mai hasoru malu ho Exelénsia Sekretáriu Estadu SEFOPE, hodi informa ba Exelénsia kona-ba prosesu diskusaun tékniku entre ekipa husi Nova Zelándia ho ekipa SEFOPE ninian, liuliu iha programa mobilidade laborál. Ne'ebé ohin ita maka aprezenta uluk ita-nia sistema ne'ebé ita iha, liuliu sistema ou prosesu rekrutamentu, preparasaun, hodi haruka traballadór sira ba Austrália, ita esplika ba sira. Tanba sistema Austrália ne'e kuaze atu hanesan ho sistema ne'ebé sira hakarak husi Nova Zelándia. Ne'ebé depois ida-ne'e hotu, sesaun primeiru, segundu, orsida parte husi ekipa Nova Zelándia mós sei aprezenta sira-nia sistema ne'ebé sira iha, i sira karik sei propoin pontus balun ita hodi hadi'a ou reajusta tan ba sistema ne'ebé agora ita iha. Ne'ebé enkontru ohin, ne'e enkontru diskusaun tékniku ninian. Depois de sexta-feira, sira mai fali hodi aprezenta mais ou menus, depois de enkontru tékniku ne'e, saida mak sira atu hatete mai iha ita, para kontinua ninia prosesu ba oin, to'o asina akordu entre Nova Zelándia ho Timor-Leste. Diretór Jerál ne'e mós informa, posibilidade tinan ne'e SEFOPE sei halo rekrutamentu ba timoroan hodi ba servisu iha Nova Zelándia. SEFOPE nia preparasaun, provizoriamente ita só iha de'it mak dadus ne'ebé ita agora iha, maka Austrália nian ne'e. Tanba rekizitus báziku ba sira mós inglés, ne'e ka lae? Ne'ebé ita aprezenta ba sira dadus ne'ebé ita iha ona, ne'e ka lae, prosesu ita-nia maluk ne'ebé tuir ona prosesu teste inglés, ida-ne'e mak ita sei aprezenta ba sira. Depois maka ita haree rona to'o fali sira-nia kritéria balun, ne'e ka lae? Kritéria balun husi sira ita bele reajusta, hodi prepara ita-nia kandidatu sira ne'ebé iha ona sistema, depois ita sei aprezenta ba sira. Ita espera, ami hein, tanba sira mós fó sinál di'ak mai ita katak sei akontese tinan ida-ne'e. Traballadór sira ne'ebé mak sei servisu iha Nova Zelándia iha área agrikultura no ortikultura. Adairto Ximenes, Adriano Verdial, GMN.